Halo semuanya, di video kali ini kita kedatangan mechanical keyboard lagi dari Yunzi. Yang mana terakhir kali aku membahas keyboard dari Yunzi itu ada di Yunzi AL66 dan juga Yunzi YZ98. Dan kali ini mechanical keyboardnya itu ada di atasnya Yunzi AL66. Satu seri namun ya kakaknya gitulah dari AL66 itu. Dan keyboardnya itu adalah Yunzi AL75. Yang mana ini sama-sama menggunakan aluminium case nih. Buat yang tertarik, tonton terus videonya sampai selesai ya. Nah, ini dia keyboardnya nih. Di sini buat penamaannya memang untuk Yunzi itu cukuplah gampang ya. Yang mana ini adalah AL75. AL itu berarti artinya dia menggunakan aluminium case dan 75 itu artinya layout yang digunakan. Yaps, berarti sudah terlihat jelas sekali kalau AL75 ini merupakan mechanical keyboard aluminium case dengan layout 75%. Yang mana untuk layoutnya di sini 75%-nya tidak menggunakan knob ya guys. Jadi tanpa knob di sini. Dan kalau secara desain sebenarnya secara bentuk nggak begitu ada yang istimewa ya untuk Yunzi AL75 ini. Dan kalau kita ngelihat dari sisi kanannya di sini yang menurutku lumayan berbeda, yaitu di bagian tombol insert, patch up, dan patch down ini dia tidak ada spacernya. Sedangkan untuk di bagian F-row dia itu ada spacernya. Jadi berbeda dengan 75% lainnya biasanya itu kan di bagian kanan ini ada spacernya gitu. Jadi ada jaraknya. Dan buat pilihan warna dari Yunzi AL75 ini hanya ada dua pilihan warna saja. Seperti yang aku pegang di sini adalah warna hitam dan juga tersedia untuk warna putihnya juga. Dan buat kombinasi warnanya keseluruhannya ini didukung oleh keycaps-nya nih. Untuk kombinasi warnanya dari keycaps ini dia menggunakan keycaps white on grey dan juga dengan aksen biru yang sedikit tua di sini. Lalu juga ada aksen yang menarik di sini yaitu aksen aluminium badge di sini. Yang mana ini bisa kita lepas dan saat kita lepas itu kita akan menemukan storage untuk 2.4G dongle-nya. Yang mana ini peletakan yang sangat unik lah. Cukup unik dan cukup usable untuk Yunzi AL75 ini. Dan seperti biasa kalau CNC aluminium itu biasanya nggak ada adjustable fit-nya di bagian bawah. Dan di bagian bawahnya itu juga nggak ada pemberat gitu. Jadi ini bener-bener polos hitam gitu. Coba dengerin suaranya deh. Kan metal banget kan, aluminium banget di sini dan ini solid banget guys untuk CNC aluminium dari AL75 ini. Dan untuk beratnya sendiri ini dari tadi aku membawa-bawa seperti ini beratnya itu ada di angka 1,3 kg. Jadi bisa dibilang lumayan ini. Bisa lah buat gebuk maling kalau ada yang masuk ke rumah kalian. Lalu di bagian belakangnya di sini kita dapat menemukan sebuah switch koneksi bersamaan dengan Type-C port dan juga switch mode Mac dan Windows-nya. Dan buat koneksinya keyboard ini sudah menggunakan 3 mode connection yaitu ada mode kabel, mode 2.4G wireless dongle dan juga mode Bluetooth yang bisa kita koneksikan sampai 3 device untuk Bluetooth-nya. Jujur pengalaman yang diberikan saat menggunakan Yunzi AL75 ini tentu tidak buruk ya, pastinya baik. Keyboard bentukannya saja sudah seperti ini, tidak mungkin mendeliver pengalaman yang buruk menurutku. Dan memang kalau kita lihat lagi di sini keycaps-nya sendiri sudah menggunakan PVD double shot yang tebal dan cherry profile di sini. Lalu buat printing fontnya pun sudah rapi, tapi kalau dari Yunzi itu aku selalu merasa kurang pas dengan icon-icon yang ada di fontnya itu, terutama seperti icon shift-nya, lalu juga ada di bagian tab-nya. Tapi ini hanya preferensi pribadi saya saja. Lalu buat switch yang ditawarkan dari Yunzi ada dua pilihan, yakni Yunzi Cocoa Cream V2 Linear dan Yunzi Blue Grey Tactile. Buat yang kita tes di sini itu menggunakan Cocoa Cream V2 Linear. Kualitas switchnya ini switch bagus ya, sudah pre-loop dan feelingnya ini lumayan berat. Enggak yang linear ringan gitu. Buat sound outputnya sih kalau di sini agak ke clacky, enggak yang talky. Lalu buat plate yang digunakan di sini plate-nya sudah menggunakan polikarbonat plate yang sudah ada potongan flex cut-nya. Yang mana tentu saja di sini keyboardnya pun menganut struktur gasket mount. Namun untuk output fleksibilitasnya sendiri menurutku tidak begitu terasa fleksibel.
Soalnya dampening yang ada di dalam keyboard ini lumayan banyak nih dan tebal-tebal juga. Aku pengen bongkar keyboard ini sih sebenarnya, cuman di sini kita nggak ada alatnya karena bautnya ini bukan baut kembang biasa gitu. Jadi berbeda dengan alat yang kita punya di sini. Dan buat stabilizernya di sini menggunakan plate mounted, bukan yang screw in atau PCB mounted. Lebih mudah dilepas pasang, lalu udah preloop juga. Walaupun mungkin buatnya suka modifikasi akan lebih suka yang screw in steps ya. Dan di sini udah nggak rattle dan juga nggak wobbly sama sekali untuk stabilizernya. Next, buat PCB-nya tentu sudah menggunakan hot swap 5 pin universal dan sudah south facing. Nggak mungkin Yunzi nggak pakai PCB dengan spesifikasi tersebut. Masih kurang apa lagi coba untuk spesifikasi PCB yang diberikan. Bahkan di atas PCB-nya ini kita dapat menemukan IPXA switch film nih untuk dipasang di switch-nya yang ada di keyboard ini. Dan di sini baterainya ini lumayan badak nih guys. Di sini baterainya itu ukurannya 6000 mAh dengan ketahanan itu bisa sampai 30 jam dengan posisi RGB menyala dan 120 jam kalau RGB-nya kalian matikan. Namun memang di sini aku belum mencobanya sampai habis karena kesempatan mencoba keyboard ini kita hanya ada 2-3 harian saja saat mengetes keyboard ini. Nah, seperti yang sempat aku bilang tadi, pengalaman yang di-deliver oleh Yunzi AL75 ini memang sudah sangatlah bagus ya. Dan memang bisa dibilang Yunzi itu tidak pernah bermain keyboard atau mengeluarkan seri keyboard yang ada di ranah entry level. Dia itu selalu spesifikasinya sudah yang paling tertinggi. Dan buat feelingnya, mengetik di keyboard ini memang memberikan kesan yang lumayan hard. Apalagi dengan penggunaan Cocoa Cream Switch-nya itu yang menurutku karakternya memang berat dan halus. Yap, rasanya itu berat, tapi tetap smooth saat ditekan. Kalau disuruh nyari kurangnya, paling buat tingginya saja yang sedikit ketinggian buat aku. Jadi posisi mengetiknya itu kurang pas saja, lebih butuh wrist rest lah kalau di aku sepertinya. Namun selain itu sudah oke sekali, suaranya lebih ke clacky dan memang menonjolkan karakter suara dari sebuah keyboard yang menggunakan aluminium case. Coba nilai sendiri buat suaranya ya. Dan pengalamannya akan lebih lengkap lagi jika kalian sudah menginstal software dari Yunzi AL75 ini. Yang mana di software itu kalian dapat mengatur konfigurasi tombol-tombolnya, lalu mengatur LED backlit-nya, dan juga pastinya bisa mengatur makro juga. Secara interface sudah cukup user-friendly, mudah dipahami juga. Dan menurutku Yunzi AL75 ini secara harga yang diberikan yang mana untuk harganya ini ada di angka 1,7 juta lah, alias 1,7 juta kembalian 1000. Dan kalau melihat saingannya yang memang ada di ranah harga yang sama dan menurutku cukup menarik itu ada dari Pressplay, yaitu Pressplay Rover 84 V4 yang menggunakan aluminium case juga. Yang mana harganya pun juga mirip-mirip dan fiturnya pun juga mirip-mirip. Namun memang Pressplay mendelivernya dengan desain yang lumayan berbeda pastinya dengan Yunzi AL75 ini. Dan kalau saingan lainnya mungkin versi barebone ya. Di merchant itu banyak sekali versi barebone untuk aluminium case 75% ini. Dan bisa dibilang ada yang bermacam-macam, ada yang ada knopnya, ada yang nggak ada knopnya juga. Dan itu rata-rata harganya bisa di angka 900 ribuan. Namun kalian memang harus nge-build lagi, kalian masih harus beli keycaps dan juga beli switchnya juga ya pastinya. Jadi saranku sih mending ambil Yunzi AL75 ini aja daripada kalian repot-repot membuild keyboard kalian itu. Di sini sudah jadi, performa yang diberikan pun juga sudah bagus. Oke, gimana menurut kalian tentang mechanical keyboard Yunzi AL75 ini? Coba tuliskan pendapat kalian di kolom komentar ya. Dan jangan lupa sekali lagi aku ingatkan bahwa yang aku katakan di sini merupakan murni pendapatku saja. Dan terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.